Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, alladzi ballagha risalah wa addal amanata wa nasahal ummah, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh rahimakumullah. Pada laoni mai pada patarakkai asukkurukeng temmaggangkata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia pappinyameng simatana. To pada engka mua sihadere ri lalenna onroang mabbarakkae ri wettu malebbie. Rigau engkatasi pada pura passilennerengngi ritu pakkasiwiang subuta sibawa berejama. Makkutoparo pemeng tenriallupai ritu simata massalawa, enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkai mancaji akkacueri sukkuta untuk lolongengngi assalamakengnge ri lino, assalamakengnge ri suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Natujui ye ulengnge, iyanaritu uleng naonroi jaji Nabitta. Ya. Iyarega makkeda iwenni 12 ompona uleng Rabiul Awal, iyanaro masahoro narampe to panritae tanggala, ya, esso ajjajianna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, aya engkae ribaca nangero, yaitu ayat yang terdapat di akhir surah At-Taubah. Ya. Saya kira ini kita sudah hafal, ya. Dan mudah-mudahan kita selalu membaca, terutama, ya, pagi dan petang, ya, sore. Seddi penjelasanna to panritata ri tujunna ye aya'e. Makkeda narekko ibaca mui narekko aruengngi, yarega makkeda mangaribi, itu kita yakin bahwa totuo mupa lettu ele. Ya. Ibaca si narekko ele'i, iyarega subuh-subuh, yakikki makkeda tuo mupi lettu arueng. Jaji, naulle kapang makkedai tauwe, narekko ibaca terrui, ya, tette'i mate tauwe narekko nadapi ajjalenna. Iya. Namu maraja saddanna bacai. Ko nadapi ajjalenna, iya, tette'i mate tau. Tapi sesuatu hal yang mengesankan kepada sahabat yang membaca ayat ini, justru iyaro ko nengngerangi bacai, ada muncul rasa sedih. Masara narekko nengngerangi bacai. Magai nasaba to melo je lao mammusu e. Akko ibacai na de to mate, de si to mate syahid. Ya, jaji nasedde si to mate syahid ye. Nasaba yengngerang si baca. Seakan-akan makkeda sahabat-sahabatna Nabitta yang berjuang untuk agamata ye, perjuangkangi agama sellengengnge, agamana Puang Allah Ta'ala, memang tujuannya itu adalah syahid di mata Allah. Ya, di sisi Allah. Melo mettoi mate, mate syahid. Sehingga narekko nengngereng makkedai, de si to mate ye, de si to mate syahid. Ya. Begitulah kekuatan imannya sehingga syahid itu adalah tujuan hidupnya. Nah, ini juga motivasi untuk kita semua. Ya. Perjuangan makkokkoe sininna tomatoa malebbi ko engkae hadere, iyanaritu hidup mulia dan mati syahid. Iya. Hidup mulia dan mati syahid. Ya, ko icapai ni iyaro, ya, alhamdulillah. Iya. Nah, iyanaro sikira-kira terkait narekko ibacai aya'na Puang Allah Ta'ala iye yang kita jadikan wirid. Aga na kira-kira maknana aya'na Puang Allah Ta'ala iye? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Telah datang kepadamu seorang rasul min anfusikum, dari kaummu sendiri. Ya. Napodakki Puang Allah Ta'ala makkeda, engka tu suro yang sama dengan kamu. Ya. Sebuah bahasa yang mengantarkan kepada kita untuk lebih dekat kepada Nabi. Apa pada-pada mukki. Nautusi Puang Allah Ta'ala Nabitta mancaji suro, pada-pada mukki. Ya. Ha, itu menunjukkan bahwa nasuroki Puang Allah Ta'ala untuk mareppe ri Nabitta, ya, mendekatkan diri kepada Nabi. Ya, padai kira-kira narekko misalna iya engka paralukku ko Pak, ya, Sanusi, ya, kakak saya, ya, tappa makkutanaka, ya, engka je paralukku ko Pak Sanusi, tappa tapodaka makkedai, "Sikampokki tu." Nah, itu saya lebih merasa dekat bahwa, oh, sikampong apa le? Ya, aku engka masalah melo upalettu, engka parellukku, amang ya, amang gaga ya. Ya, de mungkin de napinrengeng ka otona misalnya ko tappa berhalangan i otoe na melo inreng. Sikampokki tu. Engka parelluku ko alena ustaz ta, imatta. Tappa makkedaki, "Ih, pole Sengkang to tu." Berarti saya seperguruan dengan beliau. Ya, jadi ko dasar bacaan Al-Quran persis sama dengan hukum bacaan yang dipahami imam kita dengan hukum bacaan Al-Quran yang saya pahami. Macennona, malampena, karena satu guru. Jadi, ko engka persoalan melo palettu, siddi tu guru ya duai. Ada rasa kedekatan. Iyanaro sikira-kira melo napalettu. Ya, napapahangiki Puang Allah Ta'ala ri lalenna aya'na makkeda, iyatu Nabitta pada-padaki. Sehingga bangun kedekatan dengannya. Akko massalawaki, de namabela Nabitta. Kalau kita bersalawat, nabaliwi bere selletta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, nabali. Ya, iyanaro ko massalawaki, ya, pakanjaki bateta. Ya, perbanyak, ya, terutama di malam Jumat dan hari Jumat. "Aktsiru alayya," naseng Nabitta, pamegai ritu salawatmu lao ria. Yaitu malam Jumat, hari Jumat, nellorengngi Nabitta pamegai baca salawat lao ri alena. "Fa inna salataka ma'rudatun alayya." Makkeda Nabitta, majeppunna ritu salawatmu, yarega makkeda bere sellemmu, ma'rudatun alayya, mangolo lao ria. Ya, bahkan dalam riwayat lain dijelaskan, Nabi membalas, ya. Nabali bere selletta iro Nabitta. Ya, sehingga ada sahabat yang mengatakan, "Ih, na leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala, surona Puang Allah Ta'ala." Pikkuni nabali bere selletta Nabitta, namateni, misalnya. Ya, makkeda Nabitta, "Majeppu tanae, harangi ritu nanre jasakku." Nah, itu. Jadi, ini, ya, seddi to paham makkeda orang yang beriman, orang soleh, ya, itu memiliki posisi yang khusus di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pada-pada kena rampe Nabitta makkeda, "Dinanre ya, watakkaleku ya tanah." Ya, artinya hidupkan salawat kita kepada Nabi, kita senantiasa mendapatkan ganjarannya. Ya, terutama ilolongengngi ritu syafaatna, yarega pattolonna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi bangun kedekatan kepada Nabi. Ya, perbanyak salawat kita. Kira-kira aga yapparelluang ri Nabitta? Aga parellutta ko Nabitta, gangka nasuroki mareppe Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Azizun alaihi ma anittum." Ya. Berat terasa baginya penderitaan yang engkau alami. Ya. Parellu ipahang iyaro makkeda iyaro Nabitta naperjuangkakki idi umma'na untuk asalamaketta lino ahera. Pernyataanna Puang Allah Ta'ala makkeda, matana tu nabawa bebanna Nabitta untuk meloi passalamai umma'na. Aga napakkelori Nabitta untuk nanawa-nawai iki, ya, nanawai umma'na, nanennengi umma'na. Harisun alaikum. Dia menginginkan keimanan dan keselamatan. Bil mu'minina raufur rahim. Ya. Yang santun, ya. Penuh bijaksana, berkasih sayang kepada orang-orang mukmin. Ya, jadi iyaro sarata untuk melo salama ri ahera, naposara Nabitta. Iyaro repota ri lino ye, perjuangan untuk beriman kepada Allah, ye naporepo Nabitta. Ye, sehingga makkeda anre gurutta, yetu Nabitta napusarai sarata, napurepoi repota. Perjuangkan ki Nabitta untuk salama lino akhirat. Jaji idi tu mani tu umma'na cia salama, narekko de fale to salama. Iya. Napaguruki Nabitta, ya, ye laleng yola he, nato salama e. Ya, ye agaga he parellu ininiri e, nato salama. Nabi datang dengan membawa kabar gembira dan peringatan. Ya. Di dalam surah Saba ayat 28, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyira wa nadhira." Majeppu de nakiutusuko Muhammad untuk sininna rupa tauwe. Basyira wa nadhira. Palettu ritu kareba mappakario-rio nennia papparingerrang, pappangaja. Walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Tapi maka ega ri pallawangenna rupa tau ritu de napahang. Ya, jadi Nabi membawa kabar gembira. Ya, Nabi memberi peringatan. Ya, dalam surah Al-Furqan pun demikian, Puang Allah Ta'ala narampe makkeda, "Wa ma arsalnaka illa mubasysyira wa nadhira." Pembawa kabar gembira dan pemberi peringatan. Ri lalenna surah Al-Anbiya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Majeppu de nariutusuko Muhammad, sangadinna ritu mancaji pammase ri sininna alangnge. Ye, pammase ri sininna alangnge. Ye, narekko alang melo irampe, engkani tu ri lalenna. Alam, tumbuh-tumbuhan, manusia, hewan. Makkamase manengngi Puang Allah Ta'ala ri tujunna rekkuero. Ya. Pammase. Ayenaro nasuroki Puang Allah Ta'ala bergembira terhadap pammase engkae napaturu Puang Allah Ta'ala ri lino. Tegairo pammase napaturu Puang Allah Ta'ala ri lino, de nagaga pammase mariasekiwi iyanaritu alaherenna, yareka ahaderekenna Nabitta ri lebo'na iye lino. Ye, ulangi pemeng, de nagaga pammase mariasekiwi ritu ahaderekenna Nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iye lino untuk idi umma'na. Ye, ri lalenna surah Yunus ayat 58 makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatih, fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah Muhammad, "Bi fadlillahi wa bi rahmatih." Ya. Dengan rahmat Allah, dengan karunia Allah dan rahmatnya. Poadangi Muhammad, nasabari pallebbirenna Puang Allah Ta'ala nennia pammasena, falyafrahu. Ya, sarekkoammeng engke mario. Ya, pallebbirenna Puang Allah Ta'ala pammasena, nasuroki Puang Allah Ta'ala mario ri tujunna. Huwa khairum mimma yajma'un. Ri tujunna pallebbireng pammasena Puang Allah Ta'ala, itu lebih baik daripada seluruh apa-apa yang kita kumpulkan. Pammasena Puang Allah Ta'ala lebih makanjai pole ri sininna anu-anu engka yappunnai. Waramparang ipaddeppungeng. Iya, pangka jabata ilellung. Bahagiaki mega waramparatta, marioki matanrei pangka jabatatta. Ternyata itu bukan sesuatu yang lebih berharga dibanding dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sehingga natafsirikiwi tu panritata makkeda, iyaro namassui Puang Allah Ta'ala pallebbireng nennia pammasena, karunia dan rahmat Allah itu adalah Nabitta. Sebagaimana dalam ayat lain, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Iutusi Puang Nabitta ri Puang Allah Ta'ala, degaga lai sangadinna untuk pammase. Nah, jadi, iyena namassu Nabitta naimassu pammase, iya de nagaga kanja mariasekiwi pole ri sininna anu-anu engka yappunnai. Jadi pammase tu narekko engka dalle mega, pammase. Tapi pammase nasaba engkai nautusu Puang Allah Ta'ala seddie nabi untuk idi. Nasaba memang untuk memberi kabar gembira dan memberi peringatan. Ya. Nah, iyanaro, ya, nabettuangi to panritata, tomatoatta riolo gangkanna, iyaro ko esso ajajanna Nabitta, ya, mappassadia aga-aga, mappanre. Itu di daerah Makassar, ko kampongnge, natuju tanggal, ya, apa ko makkedaki esso kan, ya, dalam sejarah, dalam riwayat, Nabi lahir pada hari Senin. Ya, tapi iwenni tanggal 12 Rabiul Awal, esso Juma. Iya, siseng mani rampe makkeda, natuju esso ajajianna Nabitta, padahal tania esso ajajianna, tanggal, ya, tanggalena. Pa essona de nawedding berubah, tapi tanggale'e, ya, bisa berubah dari hari tahun lalu, berubah hari tahun berikutnya. Jaji iyaro wenni, napahangi tau ko sesai kampong makkeda esso ajajianna Nabitta. We, manre-anre tauwe, sukkuru-sukkuru. Ya, dan berderma, berbagi. Ya. Macenning atinna, mabbalanca pogangka anre-anre, inung-inung untuk nanre sibawa mario. Itu ekspresi kegembiraan mereka. Iyaro wujud, ya, makkeda marioi. Dia nikmati apa yang disiapkan untuk dimakan bersama. Ya. Jadi, makanja iyaro contoh makkedai marioki nasaba jaji Nabitta, ya, kita juga bersedekah. Ya, bersedekah ke masjid, bersedekah ke fakir miskin, rumah tahfiz, ya, anak-anak pakkapala. Ya, perlu maneng pikiriki ro isidakkai. Karena Nabi sebagai pembawa rahmat dan kasih sayang, maka kecintaan kita kepada Nabi juga, momen maulidnya Nabi, kita juga nampakkan kegembiraan itu. Ya. Ya, jadi to mammaulu, seddi ekspresi kebahagiaan, kecintaan yang diisi dengan syiar. Ya, jadi tania tu iyaro makkeda musti mammauluki. Ya, apa ko kampongnge mammaulu tauwe tungke-tungke bola. Ya. Bahkan madosa naseng alena narekko de napogau'i. Ya, iyamiro bawa bahayana maderri sempajang lima wettunna, dena makanja, tapi ko mammaulu maladde napatuju. Tapi kita tidak salahkan itu, yang kita salahkan maga na de najampangi sempajanna. Maga na de. Jadi, memperingati Maulid sebagai syiar, yang namanya syiar, namu tania ulenna. Kapan saja. Nah, itu sidi kumaiye narekko mappanrita maki bersyukur atas khataman Al-Quran bacaan anakta temmai, mammaulu toni. Ya. Yang ditandai dengan ada burak. Engka burak. Ya, pongotti nappa itaroi ritu tello. Ya, itu pun belo-belo mi. Tania yero yaseng mammaulu. Cuma belo-belo sehingga engka tanrana makkeda, "Oh, mammaulu itu, we. Engka burak tello." Ya. Sehingga mancaji bagian dari maulid itu adalah itu, karena sebagai tanda. Sebagai tanda. Jadi, ekspresi kecintaan kepada Nabi itu dengan meningkatkan semangat kita dalam beragama. Ya. Menre semangatta makkasiwiang. Menre semangatta dalam berkasih sayang kepada orang lain. Ya. Narekko iro kasih sayang engkae napunnai Nabitta, iya punnai toni. Nabi sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Mabbolani ri lalenna watakkaleta iyaro pammase engkae, kasih sayang engkae namiliki Nabitta. Majeppu ritu, ye, degaga niat-niatta untuk melo makkasolang ri alangnge. Ya, termasuk manenneki narekko engka roppo yakkatenning, na yabbia sembarang. Ya. Jadi, kalau kita sudah memiliki cinta dan kasih sayang yang diajarkan oleh Nabi, satu sampah pun di tangan kita tidak ingin dibuang di sembarang tempat. Karena kita berkasih sayang, memberi rahmat kepada alam. Aga hubunganna iyaro roppoe sibawa alangnge? Iye roppoe narekko italai sembarang, italai ko lalengnge, pole bosie, ya gangkanna maddampungeng ko saloe ye roppoe, gangka nalapo lalenna waie, tenna menre waie, tenna banjir. Ekko banjir i, weddingngi makkasolang. Ya. Itu perlu diperhatikan itu. Ya. Jadi iro roppoe bisa menjadi musuh yang nyata bagi kita. Ya, alhamdulillah, de'to kapang nangka nalempo mana salota ko mai Rappang. Eko Pangkajene, namu busi-busi cedde mi. Menre si waie ko lalengnge matteru allakuang. Iya, apalagi ko maladde ni, ih, siladde lalo otoe, oto biccue. Magai nasaba lalenna waie tallapo. Aga saba'na? Mega roppo. Niga pogangkai ro roppoe? Mudah-mudahan tania idi. Mudah-mudahan tania idi. Jadi itu menjadi musuh nyata. Apalagi sampah yang berbentuk plastik yang tidak bisa hancur dalam waktu yang singkat. Ai ko plastik, dena melo hancur. Ya, sehingga Dinas Lingkungan Hidup napagguruki makkeda, iyetu roppoe, terutama sampah plastik, ya, iyaro botol-botoloe, itu selain dia sebagai musuh nyata bagi kita, apa wedding nasabari nalempe, itu juga menjadi teman yang ramah. Wedding mancaji dui. Nah, inilah yang kami sedang ajarkan kepada anak-anak di pondok untuk memisahkan sampah yang bernilai ekonomis dengan yang tidak. Ya, iyaro roppo biasae, melo mani matteru itunu, yannamo iyaro kaca-kacae, ya, air gelas, melo ipisah pada pung. Apalagi ro kalengnge. Ya, kalau orang yang berpikir pengusaha, bisnis, nangka kale seddi nase dui si. Ya, nang runtu botolo-botolo wai rinung, wai rilalengnge, dia lihat itu dolar, dia lihat itu fulus, berharga. Bennengnge ro mancaji jiwa pengusaha, pebisnis manekki, itana iyaro roppoe ri lalengnge makkeda, wedding mancaji bala iye, wedding toe mancaji dalle. Iya, akko pale mancaji bala i, itaro konroanna. Nappa na wedding itunu, ihancur. Iya pale ko makkedaki wedding mancaji duit iye, ipulunni. Narekko sininna jamaahna Masjid An-Nur Rappang, dia melihat sampah botol itu sebagai fulus, kada duit iye. Ai dena gaga botol-botol ko wiri lalengnge matu ko lisu massempajang subuh. Ya, mancaji pappulung botolo-botolo manengi. Nah, apa pale narekko tania idi musahakeng pancaji duit i? Nah, akko engka tau melo mappadeceng, akko engka botolo-botolo kutui tala, nengka sikantong, tataro-taroi, engkapi pappulung-pulungnge nappa taleng. Matterima kasih tu. Iya. Jadi, alhamdulillah, selama ini, apa, dianjurkan untuk minum minuman yang pasti bebas dari zat kapur, tuli wae botolo mani inung. Jadi, maderri mega botolo. Iyanaro makkeda, ko engka dua tellu botolo, ipaddeppungengngi, nappa wedding timbang. Ko engka pappulung-pulung aga kasi wiri lalengnge, wih, marioi, akko engka tellu botolo tappa yalengngi. Mario. Karena dia melihat di situ ada harga. Ya, saya masih ingat di perjalanan Makassar ke atas, dulu itu biasa ada di pinggir jalan. Ya, napakkoi botolo'na. Artinya, ko engka botolo-botolo ko otota, aja tabbea sembarang, tala mai. Iya pappadappungengngi, nappa utimbang, upancaji dui, akko megai, upake menre Makkah, misalnya. Ya. Cinta yang tumbuh dalam diri kita, yang sudah kita aplikasikan dalam alam, insya Allah Manennaki narekko engka roppo tattale. Karena kita berkasih sayang kepada alam. Bettuanna de totu natappa langsung manairita makkeda lempe ko engka kutue roppo, tapi pada akhirnya kita harus yakini bahwa satu sampah yang kita ambil, kita buang di tempatnya, maka itu adalah satu kebaikan. Satu kebaikan. Iya. Seorang ulama mengajarkan kepada santrinya, "Ako engkana roppo muita namuala, yarega ko engka rota taita, misalnya engka roppo ko masigi atau engka tai cicca, nappa malaki tissu tale tabbiang, taniakengngi makkeda, 'Uwabbiangngi rotakku ri lalenna watakkaleku.'" Ah, itu kan jadi nilai tauhid di sisi Allah. Iya. Ako makanja iyaro sifa assiamase-masetta ri lalenna atitta, rahmat dan kasih sayang Nabi engka ri lalenna watakkaleta, dena gaga tau melo peddiri atinna padanna rupa tau. Iya. Guru kita, anre gurutta Menteri Agama, sekarang kan engka yaseng kurikulum cinta. Iya. Kurikulum cinta itu mengajarkan bagaimana kita selalu menimbulkan rasa kasih sayang kepada siapapun dan kepada apapun. Kan Nabitta icontoh. Onro lade'na Nabitta napoji agaganna. Ya, misalna bangkunna. Namu bangkunna engka to asenna. Ekspresi cinta kepada sesuatu yang tidak bernyawa pun natunjukkan Nabitta. Kalau kepada benda mati kita berkasih sayang, sehingga misalnya laloki ko wiring laleng engka bunga-bunga tappa de naipetti bawangi. Jadi ko engka lalo nangka bunga-bunga nateppo bawang ero daunna bunga-bungae, berarti kita tidak berkasih sayang kepada bunga itu. Iyami narekko melo mento iparapi, iparapi ya. Pangkas ni. Apalagi ko tania bunga-bungata. Tappa laloki tappa tapoloi, tapoloi ero anunna, tunasna. Ai, wedding lalo mace punnana bunga-bunga, naseng, "Ai, manengka tau lalo tappa napolo bunga-bungaku." Ya, tidak berkasih sayang kepada si pemilik bunga dan kepada bunga itu. Narekko koki tumbuh-tumbuhangnge, koki agagae berkasih sayang, maladde patu inenengi perasaan atinna padatta rupa tau. Makkeda anre gurutta, narekko yulleni makkada ko tauwe, "Kamu adalah saya, saya adalah kamu," dena gaga tau melo peddi-peddiri atinna padanna rupa tau. Dena gaga tau wedding peddi-peddiri watakkalena padanna rupa. Tidak ada yang demo anarkis. Kalau rasa cinta, makkeda, "Kamu adalah saya, saya adalah kamu." Narekko upeddiriko, mapeddiko. Sitongenna tania iko upeddiri, upeddiri aleku. Upeddiri aleku. Narekko mupeddirika, mapeddika, tania iya mupeddiri, tapi alemu sendiri mupeddiri. Makkeda Nabitta, "La yu'minu ahadukum." Dena makanja teppe'na salah seddimmu tu mennang. "Hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Gangka napojinnapa silessurenna, gangka napojinnapa padanna rupa tau, pada-pada toha napojinna watakkalena. Iya. Depa namakanja teppe'na seddie rupa tau, gangka napappada-pada pappojinna ri alena, napappojinna ri padanna rupa tau. Jadi ko makkedaiki, "I love myself," saya cinta diriku, podatto itu makkeda, "I love you too." Iya. Jadi ko you love yourself, ko mupoji alemu, you love me too, poji tokka. Amakki, amakki. Akko to sibawa tau pada-pada pappojitta, ipoji napoji tokki, tidak ada kebata-bataan. Tapi narekko sibawaki tau mapeddi atie, masere atie, pappalla-pallangnge, ai, manrasaki, mateki, cedde'mi matu ipau tersinggung si. Sekarang Bapak Ibu, cedde bawa werekkadatta langsung ditanggapi orang. Walaupun bagus kalimat kita, walaupun bagus niatta, tapi orang lain bisa framing itu kata-kata menjadi sesuatu yang jelek. Iyena bahayana makkukue. Iye, jama-jamanna iyaro konten kreator e, pekko cara nawedding viral akunna. Wedding engka wassele'na iyaro akunna, apa akko anu masalah napaenre, mega tau makkomeng, mega tau bagikangi. Gangka namu anu cocok, dipotong itu kata-kata seakan-akan cocok, padahal wedding jaji salah. Sehingga iyaro idi parellu kita bayyun terhadap sebuah peristiwa karena belum tentu begitu. Ya. Ya, jadi konten kreator itu sappa berita yang bisa viral. Tapi tidak semua. Ada konten kreator yang menyebarkan, ya, orang bisa menonton sambil mendengarkan ceramah, mendengarkan ilmu. Pada-pada silessurengnge, ya, wenni-wennie sibawaka ko allakuang mammaulu, ya, megani tonton ero, dena hadere, tapi dia mendengarkan ilmu. Ya, subuh ini juga, ya, mungkin ini live ini, ya, ko engka werekkadakku salah, ya, akan tercatat, terekam di situ. Ya, bahkan kalau orang mau kerjai seseorang, namu cocok werekkadanna, de nasisambung annange sibawa iye napowe, tapi ko mero solangi tauwe, tappa napolo perekamanna nappa naki makkeda, "We, Ustaz, makkue napowe," padahal sambunganna de nakkoro, penjelasanna de nakkoro. Iya. Iyanatu namega makkokkoe demo anarkis karena terprovokasi dengan info-info yang tidak diperjelas kebenarannya. Iya. Hati-hati ki makkatenning HP, de tu nasininna engka irita ko tu cocok. Iya. Ada sesuatu yang di-framing. Yasengnge framing, anu sala maesa agaga ero, tapi naolai, naedit i. Ya, seakan-akan itu benar. Padahal teknologi makkokkoe tania fatu. Iya. Engka mega decenna, engka to jana. Ada aplikasi, Bapak Ibu, yang bisa membuat video suasana neraka. Ada yang bisa membuat video sesuatu yang bernuansa surga. Iyaro ipahangnge idi sesuai informasi berita dari Al-Quran, neraka itu adalah api yang panas. Tapi dengan aplikasi AI, naroba iyaro gambaran neraka, tapi engka santai-santai ko lalenna apie, naseng, "Weh, sejuknya kita mandi-mandi di sini," padahal di api yang berkobar dia sedang berenang, mandi-mandi. Itu, ya, itu menggunakan aplikasi kepada sesuatu yang bisa merusak agama. Termasuk ni penistaan bangsana iyaro. Ya, jadi melo i makkokkoe iye tingkatkan rasa cinta dan kasih sayang kita. Bagaimana bisa berkasih sayang kepada alam, lingkungan, tumbuh-tumbuhan, hewan, dan apalagi idi padatta rupa tau. Ya, apalagi idi padatta rupa tau. Ya, sehingga tania bawang aleta melo ipassalama, tapi melo toki passalama'i padatta rupa tau. Iya. Orang yang beriman, insya Allah, dia ingin masuk surga bersama dengan temannya. Iya, masare narekko de nasibawa tama suruga sahabana. Iya, pada-pada mato itu ko minum-minum ki kopi ko elei, degaga anggotae. Ya, iyami ko to makeddi, ya. Meddepi anggotae na minum kopi, meddepi anggotae na messu beppana. Ya. Ya, jadi insya Allah dengan momen bulan Rabiul Awal ini, ya, bulan kelahiran Nabi, mari kita tumbuhkan, miliki, pelajari rahmat dan kasih sayang yang dimiliki oleh Nabi, ya, sehingga weddikki menre iro sipa assiammase-masetta, ya, lao ri padatta rupa tau. Iya. Ya, jadi pada kesimpulannya pada subuh hari ini, sininna tomatoa malebbi engkae hadere, ya, refleksi diri terhadap bulan kelahiran Nabi, kita mau belajar, ya, perbaiki lagi pemahaman kita terhadap agama, perbaiki kualitas ibadah kita, dan perbaiki kasih sayang kepada sesama. Ya. Nabi diutus ke muka bumi ini, yaitu, ya. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Iyaro mero nappagguruang Nabitta, melo passuku iritu ampe madecengnge. Ya, lao ri idi ummana. Mamuare nawerekki hidayah, apatiro Puang Allah Ta'ala untuk senantiasa memperbaiki diri, ya, ibadah kepada Allah dan hubungan cinta dan kasih sayang kita kepada sesama. Sehingga pada-pada salamaki, salewang manekki ri lino, lebih-lebih pa ri suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Terima kasih. atas segala perhatian. Mohon maaf bila ada kekurangan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.